I awe nos ta bek ku otro edishon di Gol ta Konta. I nos ta aki na un di e sponsor orguyosonan di nos selekshon nashonal, nos ta na Corendon, kaminda nos ta bai para ketu riba e partido importante ku selekshon nashonal di Kòrsou ta bai tin awe kontra Canada en konekshon ku e di dos partido di fase di grupo di Gold Cup 2025. Nos selekshon nashonal di Kòrsou ta den un partido importante awe. Despues di a empatá kontra El Salvador den nos wega inougural di Gold Cup 2025, awe nos ta enfrentá selekshon di Canada. Selekshon di Canada ta un selekshon ku nos a topa hopi ultimamente. Na 2017, den un wega amistoso, nos a pèrdè dos pa un kontra nan ku gol pa Kòrsou tabata na enkargo di Rangelo Yanga. Nos a enfrentá nan tambe na 2022 i 2023 en konekshon ku Concacaf Nations League. Tambe nos a sufri derota. E último tabata aki na Kòrsou na 2023, un derota di 2-0 aki den Stadion Ergilio Hato. Pero awe ta otro un dia. Awe ta un fecha hopi importante pa Kòrsou. Kòrsou mester bai purba di kontené e selekshon di Canada pa asina limitá e daño den e partido aki i purba saka un resultado positivo pa asina djamars kontra Honduras i nan Kòrsou bai disidí su pase pa kuart final di Gold Cup. Awe bo por spera posiblemente modifikashon di Dick Advocaat mirando ku ta bai un wega un tiki mas konservativo, defensivo bo por bisa tambe i hunga riba counter. Posiblemente un Jurgen Locadia lo ta un di e opshonnan remplasando kisas Gervin Castaner den defensa tambe. Akinan e kos ta bini kaminda nos por haña ku Joshua Brenet por drenta e alineashon bek i asina aki ku e Jurian Gary mand'é komo sentral i ora Cuco Martina lo tin bai banki. Ta opshonnan ku ta eksistí miéntras bo por haña tambe hungadónan manera Jeremy Antonese tambe por haña un chèns di drenta mas trempan den e partido. Ta un hungadó hopi ábil riba banda i ku por ta remplaso pa sea Kenji Goree òf Joel Margarita den e parti final di partido. Joshua Zimmerman, un atakante hopi velos, tambe por ta un opshon si Dick Advocaat skohe e ora ei pa parti final usa velosidat di Zimmerman. Ban wak awe kiko ta bira e alineashon di Dick Advocaat. Un wega manera mi a bisa bo sumamente importante kontra Canada. Nos tin ku kontené e selekshon kanades i purba saka un resultado positivo pa asina tene e speransa na bida pa djamars kontra Honduras den nos di tres i ultimo wega di fase di grupo nos buska klasifikashon pa kuart final di Gold Cup. Shetor djanochi, Kòrsou, Canada. Keda pendiente riba e partido aki kaminda nos ta bai buska un resultado positivo pa sigui ku speransa pa por klasifiká pa kuart final di Gold Cup 2025. Manera nos ta bisa bo na final di kada programa, ora un wega kaba, gol ta konta. Anto awe pa Kòrsou atrobe, gol tin ku bai konta. Deseando bo tur kos bon, nos ta topa un bes aki den otro edishon di Gol ta Konta.